Pozdrav ljudi, ja sam Pišu. Danas igramo GTA San Andreas. Pićemo na aerodrom San NRG 460. Postoje NRG 500, ali piše na njemu 460. Pokazat ću vam jedan trik i bušio sam gume. Sad driftamo s motorem. Idemo stalno po 90 stepeni, opa. I ovaj trik, opa. Kada ću vam što još šta još kako se zove, jednu šifru za avion, znači da možete samo u misijama, dakle naćete, a sad možete znati, što može se naći na internetu, ali ja sam kucao 3 dana, bukvalno sam tražio šifre za avion, znači nisam našao i onda sam našao jednu šifru. Kasnije ćete ga vidjeti, ću vam sad reći šifru. FNGINGTOS je to ovako skraćenicu. FNGINGTOS. To mene otprilike znači. Sad gledajte, opa, idemo Đorđo. I to je taj avion. Šta on može, mislim? Može da leti, to je očigledno. Može da ispušta boje i stantle, uj. Busted! What is the fuck up, bitch? That's the muro. Huntley. Zapravo tip se zove Huntley, taj đavo. Kako nego se zove Land Rover, mislim u Srbiji, Balkanu se zove. Ubre, liku šapalanista. Kako, majke ti? Sad ovo ne ide. Te to treba da te poguram, ajde. Pa čibe, ajde. Sam malo. Sad ću ukucati jednu šifru. Vratno je znate. Sad ću te deto pogurati. Jedna moja dogodovština kad sam bio u gradu, sad moji drugari sad, oni su ovako ove stepenice i sad seli su na to, idu gore i tako su se vozili, gore dole. Meni to dole su još ne ide. To je materi. Sam te pročečko. U bragi sam ti.
Pa šta ti? Šta bi da izbušim? Vidite šta radi. Čekajte. I kurva, čudesna čudo planete u suncu. Sjeći ćemo vrata. No. Čudo planete. Kaj ti si mi se mlađa? Čudo planete koju volim ja. Ne znam koliko čovjeka ćemo da bacimo. Čudno, ova bomba neće da izgori ovu vatre. Opa, vidi kesa. Lepa kesa. Antikesa. Ćemo lepo da te. Što lepo prilepi. Super lepo. Pa nas takva. Koji bug, brate. Ja ću za svaki slučaj malo detaljiti. Znate da možete da se vozite autobusom? Ej. Da, šta sam zaboravio da uradim? Dva najbolje radi. Never been alone in New York. Like anything was possible. Pa puče guma. Puče moj ortak. Evo. Ovo ti je gasim sruz. Ajmo Indijana. Imam ideju. Čekaj.